Tam sim no ces yog teb chaws Xam Nws na. Peb lug saib cua nam puj txiv yawg, ces me wb qhuav noj mov tag ntawm cua hab txiv laug ob tug, tus tij laug lub tsev, niam hlob thiab txiv hlob tsev. Teb chaws Xam Nws zoo li no. Ces no yog cua nam puj na. Cua nam puj. Kuv muab thaij video, thaij video. No yog cua nam puj. Cua nam puj laug laug lawm yog. Laug, me tub ntxawg, tub tiav hluas, me ntxhais ntxawm, me ntxhais twb mus ua nyab tag lawm. Taub maum yog dab tsi na? Cov no. Yog cov no. Lub tsis luj li os. Peb mus saib cua nam puj, puj lub tsev, puj lub tsev lub no. Ua tsaug. Ua tsaug. Dle kag tawm tsob ntoo lug puas yog? Dle kag tsob ntoo lug na. Nyob teb chaws no ces yus tsis tau mus yuav tej me txiv mab txiv ntoo noj li os yog. Txiv kuj yim dab tsi na? Tsis tau noj dlua li, puas txim puas qab na? Tseem Hmoob lub neej na. Twb yuav zoo dej os niam yog. Lub ntau tas tas. No yog cooj qaib os. Es puas muaj qaib nyob hauv na? Tsis muaj los? Wow, leej twg yog txiv txav? Wow, muaj zug tas tas los. Wow, muaj zug tas tas li os. Ces lub hauv nab los? Niam, cov ntawd puas yog muaj qhov tas qhua los yog li cas kuj yim los? Lawv mas nce mus txiav los. Lawv tuam phaj tas nce mus ces lawv hlua com ruaj ruaj ib re ces lawv mam li txiav txo ib re los txog ces mam li ho rov qab txo ib re dauv los ces ob re ces lawv ua li tau ib tawb ko lawv tsis tas ces ntim pem ntim hnab ya ces mam qab mus muag. Lawv tib neeg puas yuav hab? Yuav mog. Tsis txaus. Tus siv siv tsis paub txaus. Yog cov xyoob tod li li los yog nplog li os? Tej xyoob tej ntoo. Niam, koj twb muaj tsawg xyoo na? Ob, yog ntshe muaj 100 xyoo. Es nej txwm yog Hmoob nyob teb chaws no los? Peb los deb los peb lub nroog los lawm. Os, nej lub nroog thaum ub yog hu li cas no? Peb lub nroog thaum ub tsis muaj nroog li, nyob npaj noj li npaj noj los kuv tsis deb thiab. Nyob tim roob co teb chaws los xwb. Ces neb yog Hmoob Vaj los? Neb yog Hmoob Vaj? Peb yog Hmoob Vaj. Peb los tshuv ntuj tshuv teb los lawm thiab xwb. Teb chaws tawg ces ncaj qha tim uas roob co los mas tsis deb. tshuv ntuj tshuv teb tim los ob peb lub teb chaws los. Ntag, kuv ob tug me tub tuag tag lawm es kuv txom txom nyem, txom txom nyem os. Thaij coj mus tso YouTube zej saib os. Cas yuav txom nyem luaj no. Nrog txiv hais lus, txiv puas tau sawv? Nti nti. Tus no yog kuv tus niam hluas. Koj tus niam hluas. Es puas tab nws hais tias nws tsis nyob hauv no, nws nyob puag pem, puag pem toj siab tuaj. Toj siab, tsis toj siab tshaj no. Puag pem lub zos Muas Xeeb. Kuv twb hais xav tias no toj siab heev no, tsis toj siab tshaj no. Hauv nroog lawm. Hauv nroog, hauv no twb yog nroog Xa Nwam ne. Ntawm no yog nroog Xa Nwam. Kuv twb xav twb toj siab kawg. No tseem yog nroog Xa Nwam, kuv tseem puag pem tuaj ib hnub kev tsaus ntuj thiab. Koj twb tuaj nyob tsawg hnub na? Kuv tuaj tau ob hnub. Koj tsis tuaj mas. Nws tseem tuaj lawm puag tom Mes Cas. Nws tseem muaj ib tug ntxhais yuav txiv puag tom Mes Cas. Nws tseem tuaj tau zos. Yawg pw hauv cab thiab. Kuv nkawd los kuv pw, yawg nkawd los yawg pw. Mus cuaj, koj cuaj koj tsis raug, koj tus mos ntxhi puas yog qhov yawg os? Koj muaj ib plab me nyuam. Tus mos ntxhi twg? Mos ntxhi es kuv tais paj tus ntxhais, tus ntxhais ntxawm.